Peizantez, barzhez, stourmerez out ar brezhoneg, sed amañ Anjela Duval 'vel ma anavomp 'nezhi hiziv an deiz. Met piv oa ar vaouez hag ar plac'h drek ar gwiskamañchoù-se? Annie Ebrel 'neus bet c'hoant da c'hoût hiroc'h ha savet 'neus hon abadenn nevez Lellig hec'h anv. Kinnig a ran deoc'h mont da welet anezhi diouzhtu. Annie, un abadenn nevez Ya. Piv eo Lellig? Lellig oa Angela bihan sur war quoi. Gant aon zo barzhoneg skrivet gant Angela, vez graet Lellig diontañ. Hag gontañ istor o plac'h. Gwall zammet an tamm gant pouez diskadurezh he vamm. Petra 'peus kavet fromus 'barzh an dra-se? Just petra 'peus kavet? Perak out bet skoet gant an dra-se just war? Ben, blam en oan ket c'hoant se tamm bet quoi. Pa 'meus pa 'meus 'meus ket komprenet diouzhtu. Ret eo bet din mont da wel Marie-Thérèse Corson, nizez Angela, zo chom 'barzh Plouared. Hag pa on bet 'vel 'nezhi 'meus kavet lizhiri. Ha nann 'meus soñjet 'meus kavet an danvez o danvez an danvez kizidik quoi, an danvez danvez plac'h, an danvez vuhez pemdez 'meus kavet aze. Hag ha nann tamm-ha-tamm n'hor lenn el lizhiri ha n'hor lenn ivez eñvorennoù Angela, 'meus komprenet istor Angela, 'meus komprenet gwelloc'h Lellig hag an Aon, 'meus komprenet gwelloc'h. Se skrive pa oa 'ba 'n ospital oa, 'barzh Lannuon. Ne gavan ket hir an amzer amañ, pa ne vez he chomet ma spered e traoñ an dour hag en em jalañ evit ma loened karet. Lizher da'm c'heneiled bremañ diberc'henn. Ma chach paour. Setu tremenet div sizhun lan 'boe 'm eus ranket ho kuitaat. N'eo ket c'hoazh divorzet ma spered. Padal a-dreuz ho lusenn o kwellañ du-hont o c'hedal, o c'hedal va distro, ho kalonig ankeniet. Kollet ho mamm, ma bugaligoù, ma fionn-vur ha ma stur follig, levenez ma zi paour. El oa dibab entre div garantez, karantez bro, karantez den. D'hon bro am eus gwelet ma buhez ha laosket da vont an hini garen, biskoazh am boa n'am eus gwelet. N'eus ket bet lâret komz biskoazh deus se. N'eus ket bet kaozeet deus se james? Non, biskoazh e klevet keloù diontañ. Ur c'hlizhenn en hon c'halon a zo chomet. Pa ne gare ket pezh a garan. Pep hini renk reiñ lonkadur. Honnezh eo lezenn ar bed-mañ. Gwasket eo ma c'halon an dra sur, met ne gare ket pezh a garen. Dezhañ oa pinvidigezh enorioù, din e oa paourentez ha disfez. Met ne drokfen ket evit teñzorioù ma bro, ma yezh ha ma frankiz. Cheñchet 'peus da sell war Angela, war he oberenn? Ya, ya kar kompren am eus lar oa pounner he zoug da Angela. Hag ya, se laka un tamm sklêrijenn, un tamm sklêrijenn all war ar plac'h ha war an oberenn evel-just. Kaozeal a ran ivez evel-just eus an natur peogwir aze zo a-bouez 'vitañ ivez kar me zo deus un tamm parrez vihan n'eo ket gwall bell deus ar C'houerc'hed hañ. Hag savet on bet ivez 'barzh o familh labourerien-douar. Brasoc'h oa ar feurm evel-just evit oa hi Angela, met 'benn ar fin oa ma 'm eus danvez ma 'm eus danvez tud kwa, ma 'm eus ma 'm eus spered tud. Hag c'hoant 'ma da gaozeal deus se ivez, deus al labour-douar, deus istumm da wel an traoù. Ha istumm oa mod-kozh. ba blavejo 30. Met venoz n'eo ket kin, hein. Venoz 'mañ just ba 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 c'houlz venoz ba c'houlz venoz quoi. He he tout an dud 'gaoze deus se quoi. Se zo drol. Ya. Drol eo memes tra. Ya, ya. D'ar mare ma oa hi bev, 'vize gwelet 'oa ur plac'h 'oa deus bedal dija. Ya. Ha bremañ, 30 vloaz deus an war-lerc'h. Deus un amzer vremañ quoi, deus ya. Kaozerat deus traoù ha lâr eo tout pezh 'oa ront pa vez selaouet an abadennoù zo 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 'ba 'ba Nina. A lâr traoù 'ba bloavezhioù 30 a zo a zo 'n gad quoi. Traoù a c'hoarvez venoz. Buhez hag oberenn Anjela Duval a zo 'vel oneien ha n'eo ket oaet da hesk c'hoazh. Ha ma 'peus c'hoant c'hwi ivez da c'hoût hiroc'h, Chet da welet Lelig, petamant lennet he barzhonegoù, evel-just. A